Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Sarakah, Pak. Ang nak petak den panik dang lah, ngah. Pelang ni lah. Mangaduah siang. Makasih, Pak. Sia tadi tu, Yan? Mamakak sa? Antah urang ma, Pak, ah, tibo tadi dari bawah dah. Tibo siko minta sadakah. Urang minta sadakah? Iyo, Pak. Tu ndak bagiah? Ndak lo ado agiah tu, Pak. Tapi apak caleg, Yan. Agiah urang tu, ma nyo lai nyo lai. Imbau, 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 imbau. Imbau nyo. Gai imbau ah. Imbau, Pak. Yan tu nyo tu, Yan? Iyo, Pak. Hoi. Hoi. Awak, Pak. Iyo, kenyak lo. Kenyak lah. Duduak sekolah. Awak dari ma? Awak, Pak. Awak dari Kampuang Sanduak, awak, Pak. Tu, tujuan kamari manga? Awak minta sadakah, Pak. Lah 2 hari ndak ado makan awak doh. Ndak ado pitih doh, Pak. Awak ka pulang kampuang, pitih ndak ado, Pak. Minta sadakah awak nyo usie dari kota Apak tu, ah. Nderian, lah jaleh lah takah itu urang. Apak ko caleg ko, Yan. Kan lai tau, Yan, nak? Lai, Pak. Ah, agiahlah urang tu pitih tu. Ah. Lai, Pak. Kak. Buliah dengan. 1.000 nyo, Pak. Awak tadi kan manyambuik dari Kampuang Sanduak. Ah, jadi, apak kebetulan tu caleg di daerah Sanduak. Itu daerah pemilihan apak tu. Ah, jadi tarimolah pitih 1.000 ko dulu. Bisuak, kalau banyak apak dapek suaro di sinan, duduak apak bisuak. Ah, nan sirah apak agiah bisuak. Iyolah, Pak.